Bir tane motifi böyle hazırladıktan sonra ikinci motifin yine aynı şekilde bir kenarını yaptım. Şu boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Yine bu kenarda, yani şuradan buraya kadar 20 tane trabzanımız var. 2 tane zincir çekiyorum. Motif birleştirirken birçok motif birleştirme tekniği var ama buna en çok yakıştırdığımı yapacağım arkadaşlar. Böyle birebir ekleyeceğiz. Motifimizi şöyle tutuyoruz. Bakın şuradaki 2 zincirden sonra buradaki boşluğun içine giriyorum. İpimi çektim ve kalan 4'e tamamlayacağız. 2 tane daha zincir çektim. Şimdi tığa doluyorum. Hem buradaki trabzanlarımızı yapacağız hem de karşı tarafına ekleyeceğiz. Boşluktaki ilk trabzanımı yapıyorum. Tığdan çıkartıyorum ilmeğimi. Buradaki 3 tane, yani şu tepeleri tek tek ekleyeceğiz. İlkinin tepesine girdim. Buradaki ilmeği alıp geçiriyorum. Tığa doluyorum. Boşluğun ikinci trabzanını yapıyorum. Ve buradaki ilmeği tutuyorum. Önce tığımı şuradaki tepe noktasından geçirdim. Daha sonra bu ilmeği alıyorum. İçinden geçiriyorum. Ve üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. Tığdan çıkartıyorum. Buradaki trabzanın tepe noktasına girdim ve aynı anda da içinden geçiriyorum. Şimdi 3 tane boşluğa yaptıktan sonra artık tek tek devam ediyoruz. Birinci trabzanı yaptım. Hemen karşı tarafına ekliyorum. Dediğim gibi aralarda 14 tane vardı. İkinci trabzanımız. Üçüncü trabzanı yaptım. Şuradaki tepe noktasından geçiriyorum. Dördüncü trabzanım. Beş. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Biraz oyalıyor arkadaşlar ama yani bu ekleme daha güzel duruyor. Bu da 13. trabzanımız. 14'ü yapıyorum. Şimdi 3 tane de boşluğa yapacağız. Bakın köşe noktasına geldim. Buradaki, yani karşılıklı boşluktaki 3 taneyi diğer taraftaki 3 taneyi ekleyeceğim. Şimdi bu birinci trabzanımız, köşe noktanın birinci trabzanı. İkinci trabzanı. Ve bu da üçüncü trabzanı. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Şurada çektiğimiz 4 zincirin
Şöyle orta noktasına giriyorum. Buralarda beşer zincir de çekebilirsiniz. Yani daha büyük delikler istiyorsanız beşer zincir çekebilirsiniz. Şimdi zincirin içinden geçirdim. 2 tane daha zincir çekip kalan dolgularımı tamamlıyorum. 2 3 tane boş daha yaptım ve tek tek 14 tane de araya yapıyorum. Yani 14 tane arada, 3 tane burada, 17, 3 tane de diğer tarafta, bir kenarda 20 tane trabzanımızı mutlaka tamamlıyoruz. Şimdi bu şekilde ben devam edeyim. Başlangıç noktasına gelin. Bakın, eklediğimiz yerde şu şekilde görünüyor. Şimdi sıranın sonuna kadar devam ettim. İlk zincirin tepesine kitlememi yapıp bir zincir çekiyorum ve ipimizi kesiyoruz. Dediğim gibi yani buradaki sadece son sırada eklerken, tabi siz iplerinizi bu kadar uzun uzun kesmeyin. Daha kısa kısa kesebilirsiniz. Şuradaki tepe noktasına girdim. İpimi bu şekilde geçiriyorum. Yani böyle 2 katına birden değil, sadece tek katına girerek bu ipimizi bu şekilde yürütüyoruz. Ve bir tane motifi eklemiş olduk. Şimdi ben şuraya bir tane daha tek kenar ekleyeyim. 2 kenarın eklemesini göstereyim. Şimdi birer tane kenarlarını ekledik. Böyle tek tek hep bir sağına ekleyerek istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Yani böyle ben 9 tane yan yana ekledim. İkinci sırada ilk motifin tek kenarı ekleniyor. Daha sonraki motiflerin hem burası hem burası, yani 2 kenarı birden ekleniyor. Hemen şuradan başlayalım. Önce bu kenarı ekleyeceğiz. Orta noktada birleştirip diğer tarafı eklemesini yapacağız. Şimdi motifimizde yine köşeden başladım. İkinci köşeye geldim. 3 tane dolgumu hazırladım. 1-2 tane zincir çekiyorum. Buradaki motifimizin, bakın, ekleyeceğimiz kenar şöyle L şeklinde olan yer. Yani şuradan başlayacağız. Orta noktaya geleceğiz. Daha sonra diğer köşeye kadar devam edeceğiz. Buradaki çektiğimiz 4 zincirin orta noktasına giriyorum. Buradaki ipimi geçirdim. 2 zincir daha çekip önce bir tane trabzan yapıyorum. Ve buradaki ilk trabzanın tepe noktasına ekliyorum. 1. Boşluğa ikinci trabzanımı yaptım. Ve üçüncü trabzanı yapıp buradaki 3 tane trabzanı karşılıklı 3 tane ekliyorum. Özellikle de şurayı tercih ettim ki, bakın, ilkine girmek biraz zor oluyor kilitlediğimiz yere. Ama girdim, geçirdim. Daha sonra şimdi tek tek kenardaki trabzanları yaparak, bakın, şu ipi yürüttüğümüz yer, şöyle 2 katına giriyorum. Burada ipimizi de şöyle tutalım. Şimdi şuradaki orta noktaya kadar ekleyerek devam edelim. Şu köşeden başladık. Ekleyerek orta noktaya kadar geldik.
Şimdi 2 zincir çektim. Burada bakın diğer motiflerin de tam birleştiği nokta var. Tam şuradaki orta noktaya giriyorum. Yine ilmeğimi içinden geçirdim. 2 tane zincir çekiyorum. Bu kenarı da diğer motifin şuradaki kenarına ekleyeceğiz. Burayı ekledik. Şimdi de bu kenara diğer motifi ekleyerek devam ediyoruz. Bir tane trabzanımı yaptım. O boşluktaki 3 tane trabzanın hemen ilk boşluğuna giriyorum, tepe noktasına. Birinci trabzanı ekledim. İkinciyi ekledim. Üçüncü trabzanımı ekledim. Ve arada da 14 tane karşılıklı birebir, yani toplamda 20 tane trabzanı, pardon, şu ilmeğimi bir yakalayayım. 20 tane trabzanı toplamda bu köşe kenarda da ekleyerek motifi eklememizi tamamlamış olacağız. Dediğim gibi yani bir sürü ekleme tekniği var. İstediğini tercih edebilirsiniz. Evet, karşılıklı şu köşe noktasına kadar devam ediyoruz. Önce bir kenara ekledik. Burada 2 zincir çektik. Tam motiflerin birleştiği noktaya, zincirin tam ortasına girdik. 2 zincir ekleyerek bu sefer buradaki motifin kenarını diğer motife ekleyerek devam ettik. 2 zincir çekip şuradaki zincirin arasına girdim. 2 zincir çekip tekrar 3 tane dolgu yaparak buradaki kenardaki trabzanlarımızı tamamladık. Bütün motiflerin kenar eklemeleri aynı şekilde. Yine kilitliyorum. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Dediğim gibi yani buradaki eklememizde şuradaki zincirlerin tepe noktalarından ipi yürütüyorum. Tam şu orta noktada bütün zincirler birleşiyor arkadaşlar. Önce 9 tane yan yana veya yapacağınız büyüklükte, belki de çok büyük yapacaksınız. Mesela 20 tane motifi tek tek yapabilirsiniz. Biraz eklemeyi öğrendikten sonra da istediğiniz şekilde motiflerin istediğin yerinden başlayarak da ekleme yapabilirsiniz. İki kenarın eklemesi de bu şekilde. Bütün motiflerin eklemesi bittikten sonra kenarına şöyle bir oya yapacağız. Ama istiyorsanız ve sadece sık iğneye giderek de bitirebilirsiniz. Şimdi 9 tane, enine 9 tane de boyuna yaparak şöyle kare bir battaniyemiz oldu. Ben büyükçe bir bebek battaniyesi yapıyorum. Eğer mesela daha bir küçüğünü istiyorsanız 8 motife 8 motif olarak da yapabilirsiniz. Şimdi kenar oyasını başlarken yani herhangi bir köşesinden başlayabilirsiniz. Şöyle yine bir zincir çektim. Tam şu köşe noktasına giriyorum. 3 zincirle yukarı çıktım. Ve buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir. 3 tane daha
tam bu köşe noktasına şu ipimizi şöyle 3 ve 3 olarak şu köşe noktasına kelebeğimizi yaptık. Şimdi aralarda bir zincir. Bir iki tane atlıyorum. Şöyle üçüncüye aynı noktanın içine 3 tane daha trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine 2 tane atlıyorum. Üçüncü boşluğun içine 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, 2 tane atlıyorum. Üç tane trabzan yaptım. Bir zincir, 2 tane boşluk atlıyorum. Üç tane yine trabzan, pardon, bir zincir, 2 tane boşluğu atlayıp üçüncüsüne üç tane trabzan yaptım. Bir zincir, yine 2 tane atlayıp üçüncü boşluğa şöyle 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir. Şimdi tam şu orta noktada birleşme zincirlerimiz vardı. Onun orta noktasına giriyorum. Aynı yere 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. 2 tane atlayıp üçüncüye. Burada önemli olan bu kenara yapacağız. Aralarda birer zincir. Bazen gerekirse valonlanırsa bir iki tane değil 3 tane atlayarak da yapabilirsiniz. Bu kenar kısmımızın yani böyle ne gerdirmesi lazım ne de valon şeklinde durması lazım. Düz olacak şekilde kendiniz de böyle arada 2 tane bazen 3 tane atlayarak trabzanlarınızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde diğer köşeye kadar devam edelim. Bir kenarına böyle üçerli trabzanlar yaparak geldik. Şimdi köşe noktasına bir zincir çekiyorum. Buradaki köşe noktasına önce 3 tane bir iki zincir çekiyorum. Aynı yerin içine yine 3 tane daha trabzan yapıyorum. Burası tam dönme noktamız. Şimdi diğer kenara devam ediyoruz. Şurada bir kenarı da beraber yapalım. Yine bir zincir. Arada bir zincir. Yani ben tam olarak bazısında 2 tane boşluk atladım. Bazen 3 tane boşluk atladım. Yani şu kenarın düzgün olacak şekilde trabzanlarımızı yerleştireceğiz. Mesela şuraya da bir tane yapalım. Bir zincir yapıp tam şu orta noktadaki boşluğun içine giriyorum. Bir zincir devam ediyorum. Şimdi köşeyi bir şunu da tamamlayayım göstereyim arkadaşlar. Bir zincir.
Arada bir şu yaptığımız trabzanları kontrolü gidelim. Yani böyle ne çok büzdürecek ne de çok fazla yayılacak şekilde olmayacak, yani o şekilde. Böyle düz duracak şekilde. Bazen şuralarda 2 tane boşluk, bazen de 3 tane boşluk yaparak devam edebilirsiniz. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Bir üst sıraya çıkışı da göstereyim. Bütün kenarını böyle trabzanlarımızı hazırladıktan sonra bir üst sıraya çıkışı da göstereyim arkadaşlar, şu şekilde. Bu kenarını daha sonra ne kadar kalınlığında istiyorsanız o kadar devam edebilirsiniz. Şimdi son üçlü trabzanımı da yaptım, 3 tane. Bir zincir çekiyorum. İlk başladığım noktadaki trabzanın tepesine girip şöyle bir kitleme yaptım. Bir yanındakine de giriyorum. Yine tığımın içinden geçirdim. Ve mutlaka şu boşluğun içinde de bir tane kitleme yapalım. Sıramız tamamlanmış oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekerek ikinci sıranın köşe noktasını yapıyoruz. Arada 2 zincir. Tekrar 3 tane aynı noktaya yapıyorum. Bu köşelerimiz yine çift olarak devam edecek. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Artık bu aradaki bir zincir çektiğimiz noktalara 3 tane trabzan. Tekrar bir zincir. Ve bu sırayı yapmak bundan sonra daha kolay olacak. Çünkü yapacağımız yerler belli. Bir alt sırada bir zincir çektiğimiz boşlukların içinin hepsine 3 tane trabzan yapıyoruz. Sıramızı tamamlayınca yine buradaki boşluğun, en son buradaki boşluğun içine yapacağız. Bir zincir çektikten sonra ilk trabzanın tepe noktasına ekleyip boşluğa kadar ipimizi yürüteceğiz. Üçüncü sıraya da tam yine bu boşluğun ortasından 3 zincir çekerek başlayacağız. Köşelerimizde çift dolgu yapacağız. Diğer bütün boşluklara tek tek yaparak istediğimiz ebat olana kadar devam ediyoruz. Kenar oyasını 1, 2, 3, 4 sıra yaptıktan sonra şimdi bir de son bitimini yapacağız. Şu birleştirmemizi yapalım. Bir zincir çekiyorum. Yine ilk trabzanın tepesine birleştiriyorum. Şimdi hiç zincir çekmeden buradaki köşe noktasının içine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ikili trabzan yaptım. Bakın şu şekilde. Yedi
tane köşe noktasına trabzan yaptım. Bir sonraki boşluğun içine giriyorum. Şöyle sık iğne ile ekledim. Yine hiç zincir çekmeden buradaki boşluğun içine giriyorum. 1 2 3 4 ve 5 tane trabzan yaptım. Bir sonraki boşluğun içine giriyorum ve kilitliyorum. Yine hiç zincir çekmeden diğer boşluğa geçiyorum. Bu aradaki trabzan sayılarımız 5 tane olacak. Yani benim 5 tane iyi geldi. Buraya 6 tane de trabzan yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptıktan sonra bir sonraki boşluğa geçiyorum, kilitliyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonraki boşluğa geçtim. Önce 5 tane trabzan yapıyoruz. Diğer boşluğun içine girip şöyle sık iğne ile kilitliyoruz. Daha sonra hiç zincir çekmeden bir sonraki boşluğun içine de 5 tane trabzan. Sadece köşe noktalarına 7 trabzan yapacağız. Diğer bütün boşlukların içine 5'er tane trabzan yaparak devam edeceğiz. Şöyle burayı da yapayım. Bir görüntüyü göstereyim. 3 4 5. Buradaki boşluğun içine giriyorum ve kilitliyorum. Evet, bu şekilde tamamen bütün battaniyenin etrafını dolaşacağız. Buradaki köşe noktaların içine 7 tane. Sadece dikkat etmemiz gereken şey, eğer sık iğnemiz buradaki noktaya denk gelmiyorsa, hani arada bir tanesini atlayarak tam köşe noktasına 7 tane olacak şekilde, denk getirecek şekilde devam edip tamamlıyoruz. Oyamız da bittikten sonra battaniyemiz bitmiş olacak. Bakın şu şekilde tamamen etrafını böyle tamamladıktan sonra oyamız da tamamlanmış olacak. Bitmiş halinin resimlerini ön izlemeye koyacağım. O şekilde görebilirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.